Hello guys, hope কৰিছে আপুনি খান চব ভাল আছে। আৰু এতিয়া একটা গানা গাব আপা আৰু মই, নাগামিজ, নাগামিজ নহয়, কন্যাক গান আছে, গছপেল চং এটা আছে। এতিয়া গাব, আপুনি খান লাষ্ট তক চাবি আৰু লাইক, ছাবস্ক্ৰাইব আৰু শ্বেয়াৰ একদম কৰিব নাপাহৰিব। এতিয়া গাব দেই গাইজ। Khristan mihokpalan hoknei hungnangki, Jisu tangtem teman shaoling me tainang. Khristan mihpalan tangte teman woinang, shaoling me ngohnang i kekang te ya. Khristan mihokpalan hoknei hungnangki, Jisu tangtem teman shaoling me tainang. Khristan püm jayange kahshilan lonang, taitüoh Khristan nyampong onglai kangmiyei. Khristan me nyong ngaowe wangne man joiye, jeihei naolan lotte mong onge lotte. Khristan mihokpalan hoknei hungnangki, Jisu tangtem teman shaoling me tainang. Nyampong me mi ümepu tatalan-a, üjaolan kya jingme teman ükeng nang. Teman yoiyoi yeji ükong ja üja, püm ja ki mongmongpu wanglam ja ngohnang. Khristan mihokpalan hoknei hungnangki, Jisu tangtem teman shaoling me tainang. Ahngpa shotjing hei shok shot sa ma kongnang, hüpoi Khrista pelan jinte ngohlak kei, kahshi peinne yeyin iman shishao me, Khrista janpu üting taowa yemahlak. Khristan mihokpalan hoknei hungnangki, Jisu tangtem teman shao. Hey, rukhibi, rukhibi, guys, na, এতিয়া video to start hoi kene ase. Moi aji jaise Sibsagar district te eta resort ase, June Sky koi kene ase naam tu, aru tate jai kene ase. Itu vlog tu, itu la video te etia ase. Etia start hobo vlog tu na. Apni khan sabi, bishi bhal ase, bishi bhal koile tu bhal ase. Apni khan sabi. Finally guys, हम लोग पहुंच गए June Sky. अभी guys, इस तरफ जाते तो देखते हैं कैसे लग रहा है ना, बहुत अच्छा लग रहा है अभी। Guys, this is June Sky, Sibsagar. बहुत अच्छा लग रहा है गाइस यहाँ पे। जून स्काई में बहुत अच्छा लग रहा है गाइस, ये देख सकते हैं आप सब लोग ना। तो गाइस, आज ना हम लोग आए zone sky resort में, तो बहुत अच्छा लग रहा है गाइस। यहाँ पे तैर रहे हैं हम लोग सब लोग, ऐसे लगे गाइस। কি হ'ল? যাবই পৰা নাই।